Mae yna gyffuriau y sport, obviously, ond mae mewn bob un sport. Mae mewn seiclo, mae mewn snooker, sa'ch ddim yn coelio. Mae nhw'n cymryd beta blockers mewn snooker i gadw nhw'n calm pan nhw'n gwneud y 147. Mae mewn pob peth. Mae pawb nôl, ti'n cymryd Magic Beans, ti'n mynd i gwely, ti'n codi'n bora, Jack and the Beanstalk. Dwi'n 7 foot, diolch yn gweithio fel la. Sa'n neis o sysa fo. Ac os sysa fo'n gweithio fel la, sa pawb yn cedda rownd yn edrych dda, The Incredible Hulk, ymsa. Ti'n dod, pam, lle ma nhw? Lle ma nhw? Dwi'n cofio hogan yn dweutha fi chydig bach nhw. O, mae'n siŵr bod chdi eithafol yn y gampfa, yn fflecsio dy gyhyrau, de. A genod i gyd y sbio na chdi, o... Da chi di bobl fi'n dod treinio, da chi'n gwybod, sa'n Miss World y gyda bod yn y gampfa pryd dwi'n a, swn i'n gweld ti. Obviously, dyn dwi, ti allan, swn i'n gweld ti sydd a sa'r ffôn number i. Sydd yn ei bagi, ond yn y gampfa, fyswn i ddim, because o'r focus, de. Be da ni byth yn neud, ynddo? Siarad pryd da ni'n actually neud yr exercise. Hwna'n un o'r pethau mwyaf lle di beidio neud. Ti'n bod, matha pryd ti'n gweddio yn capal, pryd pawb yn gweddio, sa'n neb yn siarad, nag oes gos bod nhw'n trio rhoi negas i Dyw, o da ni'n trio rhoi negas i'r muscle fan hyn, siapiau.